Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Taona lero RG muli pamudzi pano ndi ma Shadow MP amene sanachite bwino pa 16 September. Muna ndi uthenga wanji umene munawubweretsera kwa anthu amene wawa? Mukumbukira bwino kuti kuno ku Southern Region tinawina ndi 92% ya mavoti. Choncho tinali ndi ndime yayikulu, tinali ndi anthu ambiri amene anatengapo gawo kuti no mavoti amene 92% imeneyi ipezeke. Komanso ngati mukumbukira bwino munthawi tinali pa campaign yokonzekera kuti tikapanga ma primary, a secretary general athu olemekezeka Mkhito komanso vice president wa chigawo chakumwera kuno olemekezeka Mwanamveka ndi na regional governor, tinawalonjeza anthu aona kuti after zisankho zonse zikatha kwa amene angaluze tizabweranso pompano ndikukhalirana pamodzi ndikugwirizana kuti tiyenderere limodzi popita kusogolo polimbikisa chipani chathu cha TPP. So chifukwa chero tayitanisa anthu amenewa kuwalimbikisa kuti asadenkhawa pamakhala munthu mmodzi owina pa mpikisano wina uliwonse sinonse amene mungawine. Pamafika wina awine, wina amaluzako. So ukaluza sina kuti siwe membala wa chipani, ndiwe membalanso wa chipani. Kachiwiri timazawa sikimizewa nawo kuti constituency amene anthu amayimirira kwabwera wanthu amene awina, amene anthu apasa ntchito kwa 5 years kuti agwire. Choncho asapereke mpicho kwa anthu amene awina. Chifukwa anthu amene awinawa ali ndi ntchito yayikulu imene ayenera kugwira ku parliament yathu ya dziko la Malawi, komanso ayenera kuthandizira chipani makamaka ku mbani yo tithandizira ku parliament mabill, mavoti ena osiyanasiyana ku parliament kuti ntchito ya leader of the house ikhale yokheka, ntchito ya speaker wathu ikhale yokheka, pafuna kuti ma MP athu akhale ogwirizana komanso pasakhale wina amene ati aziyazunguza mwina ku constituency pa nthawi imene wali ku parliament. So timazindikisa zimene zizo kuti nthawi ino siye avomereze kuti aluza amene anawinawo ndi amene ali ku parliament amene akugwira ntchito pofuna kuti agwire ntchito mabwino. Choncho sayeneranso kupasidwa picho ku muzi kumene iwo achoka. Nthawi ya kampeni yatha, nthawi ino ni nthawi ya ntchito yoti tena kugwira ntchito limodzi ndi kupita pasogolo ndi cholinga chimodzi kuti titukule Malawi tikwanise manifesto ya chipani cha DPP. Akumafunsa ena kunjako kuti kodi ma Shadow MP amene wa analuzawa mwayitanitsa ngati amene analuza pa general election pa 16 September kamene amene analuza kuma primaries? Amene ndi amene analuza pa general election. Amene analuza pa general election ndipo sana ukire chipani kuti anayapita kukayina kapena kukukira kupanga mwantundu wina, koma aluza chifukwa cha ma independent omwe abwera ku parliament omwe tikugwira nawo ntchito omwe ati joina lero ngati DPP. So okhawa amene ndi amene tayitana pamalo pano kwayankhula kuti kumuziko awasiye ma independent amene ati joina ife, awasiye anthu amene abwera kuzagwira ntchito ndi DPP, kuwapasa mpata okwanira kuti atumikire chipani ichi ku parliament, atumikire Professor Arthur Peter Mutharika ku parliament, pofuna kuti mapolisi ndi mabilu kapena zonse zochitika mu nyumba ya malamulo ziyende bwino. Pafuna kuti anthu amenewa ku makonstituency kwawo kukhale bata ndi tendere. Chifukwa timayendera malipoti na kuti anthu ena amene anagwa pa general election amapitirizabe kusegula maofesi, amapitirizabe kugwira ntchito ngati owina. Ndeti mauzo kuti ya nthawi yafika sono dikirani perekani mpata kwa anthu amene asankhidwa kwa 5 years kuti atumikire chipani cha DPP komanso kutumikira Amalawi. Mwina pamene timaliza kucheza kwathu munayankhula kuti kwalimbisa mtima amene ma MP amene anagwawa kuti asakhumudwe muwathandiza. Mwina ena kumafunsa kuti muwathandiza motani kapena munjira yanji? Ndiyo linga cha vice president wathu kuno kumwera olemekezeka Mwanamveka, Minister of Finance, kuli ma business, ena kuli mawopita kuma embassy, kuli ma board, kuli zambirimbiri zimene ayenera anthu amene kuthandizidwa mwina kumachita zina ndi zina zimene moyo wawo ungapitise pasogolo. Chifukwa kupanda kwa yang'anira anthu amene waena agulisa nyumba zawo, ena kusama galimoto, ena anatenga ngongole mbali zosiyanasiyana. Choncho ndi udindo wa chipani, ndi udindo wa region, ndi udindo wa vice president
monga amene akhala kufotokozera olemekezeka vice president olemekezeka Mwanamveka kuti no anthu amene tiyenaso kuwayang'anira chifukwa they are part of the family amene wani mbali imodzi ya chipani cha DPP athandizira kuti tipeze 92% kuno ku Southern Region kapena mavoti atuluke monga amene atulukira anthu ake ndi amenewo. So sitingakhale chete tena kuwayankhula kuwalimbikisa kuti ulendo ulipo tigwira nawo ntchito magawo osiyana-siyana komanso at the same time tionesese kuti anthu amene awina akulandira ulemu wawo kumudzi pasapezeka wina aliyense amene wagwa kumudzi sana wine pa general election akusokoneza MP amene wawina apase nthawi ndi awo ma MP amene awinawo agwire ntchito mtima uli pasi ani nthawi ifika tiyenda m'madera amene mukukonza zina zolakwika. Chimene tingopempha ncheno kuti tipemphe anthu amene awina kuti ino musachose anthu m'mipando chifukwa tikulandiranso malipoti. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.